millest nüüd juttu tuleb ? Oissand , nüüd hakkame rääkima ranitidest . jah . Aga kõigepealt ma vaatan , et kõigepealt midagi tahab öelda . kapten Trumm . Võmm-võmm-võmm . Hästi öeldud . Hästi öeldud , Trumm . Pumm-pumm-pumm on see õige sõna . Aha. Kindlasti pole ühegi raadiokuulaja jaoks uudis , et kosmosejaamas Mir juhtub aeg-ajalt mitmesuguseid äpardusi . jah , eelmine nädal oli selline asi siis , et nad olid vist nii purjus , need kosmonautiki , et nad sõitsid ühele teisele agregaadile otsa ja siis külje oli kole , jah , külje pealt sisse ja siis oli kole jama ja nüüd on jälle üks jama lahti . mingi juhtmejama oli , mis täpsemalt toimus , seda kuulete järgnevast helilõigust , sest oh seda rõõmu ja õnne , mölamafia mikrofon oli seal jällegi üles sätitud . А теперь будем супер-эротику посмотреть. О, вот это уже да. Володя там, ключи этот видеомагнитофон, а? Вот здесь что-то уже есть. Кабель какой-нибудь. Ну что, что какой-то кабель? Пускай этот кабель там. Я целую неделю женщину не видел. Попробуй вы этот там кабель там. Попробуем.